Ô toi, homme bien-aimé de Dieu en cette heure, où le jour s'incline et où la nuit vient poser son manteau sur la terre. Nous nous rassemblons dans le silence pour tourner nos regards vers celui qui fait tomber la rosée du ciel et qui abreuve les cœurs altérés. La fatigue des heures écoulées se dépose sur nos épaules comme une poussière lourde. Nos pensées s'éparpillent comme des feuilles sèches, et notre esprit parfois se sent aride, semblable à une terre craquelée par le soleil brûlant. Mais dans cette obscurité douce de la soirée, une promesse demeure. Dieu ne nous abandonne pas à notre sécheresse, car son esprit est une source qui jamais ne tarit. Dans les Écritures, combien de fois le Seigneur a-t-il utilisé l'image de l'eau de la pluie du torrent pour dire son amour qui descend, sa miséricorde qui purifie et son esprit qui féconde. Je répandrai des eaux sur le sol altéré, des ruisseaux sur la terre desséchée, proclame Isaïe 44:3. Et cette parole n'est pas une simple image ancienne, mais une vérité vivante pour nous ce soir. Car nos âmes, si souvent alourdies par le poids des combats intérieurs et des préoccupations du monde, crient en silence leur soif de Dieu. Oui, Seigneur, nous avons besoin que ta pluie bienfaisante tombe sur nous, qu'elle pénètre jusqu'aux profondeurs de notre être, qu'elle ravive en nous la flamme de la foi. Nous venons devant toi, Père très saint, non comme des justes, mais comme des mendiants. Nos propres forces nous ont conduits dans des sables arides, et nos mains vides témoignent de notre impuissance. Pourtant ta parole nous rassure. Venez à moi, vous tous, qui peinez sous le poids du fardeau, et moi je vous procurerai le repos. Matthieu 11, 28. Nous croyons que ce soir, dans le silence de cette prière, tu viens poser sur nous le souffle rafraîchissant de ton esprit. Seigneur Jésus, toi qui as promis à la Samaritaine une eau qui devient en celui qui la boit, une source jaillissante pour la vie éternelle. Nous nous approchons de ton cœur sacré comme d'un puits inépuisable. Tu es l'eau vive qui comble toute soif, tu es la pluie du ciel qui fait reverdir les âmes mortes. Tu es la rosée silencieuse qui descend la nuit pour redonner force à la vigne fatiguée. Viens irriguer nos déserts intérieurs, viens briser la croûte de nos indifférences, viens dissoudre la dureté de nos cœurs. Père éternel, pardonne-nous pour toutes les fois où nous avons préféré les citernes fissurées de ce monde à ta source d'eau vive. Pardonne notre orgueil qui nous fait croire que nous pouvons vivre sans toi. Pardonne nos distractions qui nous éloignent de ta lumière et nos rancunes qui assèchent notre amour. Comme la terre durcie a besoin de la pluie, ainsi nos âmes ont besoin de ta grâce. Ce soir, nous confessons notre stérilité et nous implorons ton pardon. Viens labourer notre terre, viens préparer notre sol pour y déposer la semence de ta vie divine. Seigneur, fais tomber d'abord une pluie de purification. Lave nos mémoires des souvenirs impurs, lave nos yeux des images qui blessent, lave nos cœurs des rancunes cachées. Comme une averse violente balaie la poussière des rues,
Ainsi ta miséricorde peut enlever toute trace de nos péchés. Si vos péchés sont comme l'écarlate, ils deviendront blancs comme la neige. Isaïe 18. Ce soir, nous nous abandonnons à la blancheur de ta grâce et nous croyons que ton sang précieux nous purifie de toute iniquité. Ensuite, Seigneur, répands une pluie de douceur. Nos cœurs, trop souvent, endurcis par les blessures, par la fatigue des luttes, par les déceptions répétées, deviennent comme des pierres froides et muettes. Mais ta grâce est comme une pluie fine et silencieuse qui pénètre lentement, qui attendrit le sol, qui dissout les cailloux de l'amertume. Viens rendre nos cœurs souples, capables d'aimer à nouveau, capables de pardonner, capables de s'émerveiller comme des enfants. Nous voulons entendre à nouveau ta voix et répondre avec docilité. Parle, Seigneur, ton serviteur, écoute. 1 Samuel 3:10. Seigneur, envoie aussi une pluie vivifiante. Nos forces sont épuisées, nos enthousiasmes s'éteignent, nos prières parfois ne sont plus que des mots sans feu. Mais ta grâce est comme une averse qui redonne de la vigueur aux champs desséchés. Fais jaillir en nous une joie nouvelle, réveille nos âmes engourdies, ranime en nous le premier amour, celui qui faisait brûler nos cœurs quand nous avons entendu ton appel pour la première fois. Comme la terre se couvre de fleurs après la pluie, que nos vies reflètent à nouveau la beauté de ton esprit. Seigneur, fais descendre une pluie féconde. Tu as semé en nous des promesses, des appels, des charismes. Mais ces semences restent enfouies tant que la pluie de ta grâce ne vient pas les arroser. Nous invoquons sur nous la pluie de l'esprit, afin que germent et mûrissent les fruits que tu attends, l'amour qui pardonne, la joie qui rayonne, la paix qui console, la patience qui supporte la bonté, qui attire la fidélité, qui persévère la douceur, qui apaise la maîtrise de soi, qui garde dans la lumière. C'est la gloire de mon Père, que vous portiez beaucoup de fruits. Jean 15:8. Seigneur, rends nos vies fécondes dans la nuit, même où nous reposons. Père bien-aimé, ta parole nous assure que tu donnes la pluie en son temps, une pluie de bénédiction. Ézéchiel 30:26. Et nous croyons que ce temps est arrivé. Ce soir, nous nous plaçons sous l'averse de tes promesses. Nous ouvrons nos cœurs comme un champ qui s'offre au ciel. Nous ne voulons pas recevoir quelques gouttes, mais une pluie abondante, une inondation de grâce, un torrent de vie qui emporte tout ce qui est stérile. Nous invoquons la pluie de ta révélation. Ouvre nos intelligences à la lumière de ta parole. Que les Écritures que nous avons tant de fois lues deviennent nouvelles, brûlantes, personnelles. Qu'un seul verset illumine notre nuit, qu'une seule parole change notre regard, qu'une seule promesse allume une espérance qui ne s'éteint pas. Comme les disciples d'Emmaüs, que nos cœurs brûlent quand tu nous expliques les Écritures. Nous invoquons la pluie de ta providence. Seigneur, tu sais les manques qui pèsent sur nous, les besoins matériels, les angoisses du lendemain, les vides affectifs.
mais tu es le Dieu qui nourrit les oiseaux du ciel et qui revêt les lys des champs. Matthieu 6, 26, 30. Nous croyons que tu ouvres les écluses du ciel et que tu combles tous nos besoins selon ta richesse en Jésus-Christ. Philippiens 4, 19. Ce soir, nous nous reposons dans la confiance, certains que ton amour ne nous fera jamais défaut. Nous invoquons la pluie de ta faveur. Seigneur, fais tomber sur nous des bénédictions inattendues. Ouvre des portes que nul ne peut fermer. Mette sur notre chemin des personnes qui seront pour nous des signes de ton amour. Nous voulons nous endormir sous la pluie de ta bienveillance, confiants que demain portera déjà les fruits de cette grâce. Seigneur, nous étendons notre prière au-delà de nos propres vies. Ton Église a soif, ton peuple est dispersé dans des terres arides. Regarde les communautés persécutées, les fidèles qui peinent, les cœurs découragés. Envoie sur eux la pluie de ton esprit, une pluie de réveil, une pluie de renouveau, une pluie de sainteté. Que des nations entières s'ouvrent à ton souffle, que des familles entières soient baignées de ta miséricorde, que des vocations jaillissent comme des sources inattendues au milieu des déserts. Merci Seigneur, car déjà nous percevons les premières gouttes de cette pluie promise. Dans le silence de cette prière, une fraîcheur nouvelle s'installe, une paix douce descend comme un voile. Nous ne cherchons pas à nous protéger, nous nous offrons entièrement comme une terre nue, exposée, confiante. Lave-nous, Seigneur, restaure-nous, abreuve-nous, fais-nous grandir. Nous voulons nous endormir non plus dans un désert, mais dans un jardin que ta pluie vient d'arroser. Et tandis que nos yeux se ferment, nous entendons intérieurement le murmure de ta grâce. Laissez ma pluie pénétrer jusqu'aux racines de votre être. Ne craignez pas, je fais toutes choses nouvelles. Alors, comme la terre qui repose après une averse, nous nous abandonnons à ton œuvre silencieuse. Nous croyons que cette nuit sera féconde, que ton esprit travaillera dans l'ombre, que demain portera déjà les signes du renouveau. Bien-aimés du Seigneur, respirez cette fraîcheur, goûtez ce parfum de terre mouillée, sentez la vie qui renaît. Vous n'êtes plus dans le désert, vous êtes dans le jardin de Dieu. Endormez-vous sous la pluie de sa bénédiction, reposez-vous dans la rosée de son amour. La saison sèche est passée, une nouvelle saison commence. Au nom du Père, qui envoie la pluie du ciel, du Fils Jésus-Christ, qui est l'eau vive, et du Saint-Esprit, qui se répand sur toute chair, nous scellons cette prière dans l'espérance et dans la paix. Amen. Ô toi, homme bien-aimé de Dieu, en cette heure où le jour s'incline et où la nuit vient poser son manteau sur la terre, nous nous rassemblons dans le silence pour tourner nos regards vers celui qui fait tomber la rosée du ciel et qui abreuve les cœurs altérés. La fatigue des heures écoulées se dépose sur nos épaules comme une poussière lourde. Nos pensées s'éparpillent comme des feuilles sèches, et notre esprit parfois se sent aride, semblable à une terre craquelée par le soleil brûlant.
Mais dans cette obscurité douce de la soirée, une promesse demeure. Dieu ne nous abandonne pas à notre sécheresse, car son esprit est une source qui jamais ne tarit. Dans les Écritures, combien de fois le Seigneur a-t-il utilisé l'image de l'eau de la pluie du torrent pour dire son amour qui descend, sa miséricorde qui purifie et son esprit qui féconde. Je répandrai des eaux sur le sol altéré, des ruisseaux sur la terre desséchée, proclame Isaïe 44:3. Et cette parole n'est pas une simple image ancienne, mais une vérité vivante pour nous ce soir. Car nos âmes, si souvent alourdies par le poids des combats intérieurs et des préoccupations du monde, crient en silence leur soif de Dieu. Oui, Seigneur, nous avons besoin que ta pluie bienfaisante tombe sur nous, qu'elle pénètre jusqu'aux profondeurs de notre être, qu'elle ravive en nous la flamme de la foi. Nous venons devant toi, Père très saint, non comme des justes, mais comme des mendiants. Nos propres forces nous ont conduits dans des sables arides, et nos mains vides témoignent de notre impuissance. Pourtant ta parole nous rassure. Venez à moi, vous tous, qui peinez sous le poids du fardeau, et moi je vous procurerai le repos. Matthieu 11, 28. Nous croyons que ce soir, dans le silence de cette prière, tu viens poser sur nous le souffle rafraîchissant de ton esprit. Seigneur Jésus, toi qui as promis à la Samaritaine une eau qui devient en celui qui la boit, une source jaillissante pour la vie éternelle, nous nous approchons de ton cœur sacré comme d'un puits inépuisable. Tu es l'eau vive qui comble toute soif, tu es la pluie du ciel qui fait reverdir les âmes mortes, tu es la rosée silencieuse qui descend la nuit pour redonner force à la vigne fatiguée. Viens irriguer nos déserts intérieurs, viens briser la croûte de nos indifférences, viens dissoudre la dureté de nos cœurs. Père éternel, pardonne-nous pour toutes les fois où nous avons préféré les citernes fissurées de ce monde à ta source d'eau vive. Pardonne notre orgueil qui nous fait croire que nous pouvons vivre sans toi. Pardonne nos distractions qui nous éloignent de ta lumière et nos rancunes qui assèchent notre amour. Comme la terre durcie a besoin de la pluie, ainsi nos âmes ont besoin de ta grâce. Ce soir, nous confessons notre stérilité et nous implorons ton pardon. Viens labourer notre terre, viens préparer notre sol pour y déposer la semence de ta vie divine. Seigneur, fais tomber d'abord une pluie de purification. Lave nos mémoires des souvenirs impurs, lave nos yeux des images qui blessent, lave nos cœurs des rancunes cachées. Comme une averse violente balaie la poussière des rues, ainsi ta miséricorde peut enlever toute trace de nos péchés. Si vos péchés sont comme l'écarlate, ils deviendront blancs comme la neige. Isaïe 18. Ce soir, nous nous abandonnons à la blancheur de ta grâce et nous croyons que ton sang précieux nous purifie de toute iniquité. Ensuite, Seigneur, répands une pluie de douceur. Nos cœurs, trop souvent endurcis par les blessures, par la fatigue des luttes, par les déceptions répétées, deviennent comme des pierres
froides et muettes. Mais ta grâce est comme une pluie fine et silencieuse qui pénètre lentement, qui attendrit le sol, qui dissout les cailloux de l'amertume. Viens rendre nos cœurs souples, capables d'aimer à nouveau, capables de pardonner, capables de s'émerveiller comme des enfants. Nous voulons entendre à nouveau ta voix et répondre avec docilité. Parle Seigneur, ton serviteur, écoute. 1 Samuel 3:10. Seigneur, envoie aussi une pluie vivifiante. Nos forces sont épuisées, nos enthousiasmes s'éteignent, nos prières parfois ne sont plus que des mots sans feu. Mais ta grâce est comme une averse qui redonne de la vigueur aux champs desséchés. Fais jaillir en nous une joie nouvelle, réveille nos âmes engourdies, ranime en nous le premier amour, celui qui faisait brûler nos cœurs quand nous avons entendu ton appel pour la première fois. Comme la terre se couvre de fleurs après la pluie, que nos vies reflètent à nouveau la beauté de ton esprit. Seigneur, fais descendre une pluie féconde. Tu as semé en nous des promesses, des appels, des charismes. Mais ces semences restent enfouies tant que la pluie de ta grâce ne vient pas les arroser. Nous invoquons sur nous la pluie de l'Esprit, afin que germent et mûrissent les fruits que tu attends, l'amour qui pardonne, la joie qui rayonne, la paix qui console, la patience qui supporte la bonté, qui attire la fidélité, qui persévère la douceur, qui apaise la maîtrise de soi, qui garde dans la lumière. C'est la gloire de mon Père que vous portiez beaucoup de fruits. Jean 15:8. Seigneur, rends nos vies fécondes dans la nuit même où nous reposons. Père bien-aimé, ta parole nous assure que tu donnes la pluie en son temps, une pluie de bénédiction. Ézéchiel 30:26. Et nous croyons que ce temps est arrivé. Ce soir, nous nous plaçons sous l'averse de tes promesses. Nous ouvrons nos cœurs comme un champ qui s'offre au ciel. Nous ne voulons pas recevoir quelques gouttes, mais une pluie abondante, une inondation de grâce, un torrent de vie qui emporte tout ce qui est stérile. Nous invoquons la pluie de ta révélation. Ouvre nos intelligences à la lumière de ta parole. Que les Écritures que nous avons tant de fois lues deviennent nouvelles, brûlantes, personnelles. Qu'un seul verset illumine notre nuit, qu'une seule parole change notre regard, qu'une seule promesse allume une espérance qui ne s'éteint pas. Comme les disciples d'Emmaüs, que nos cœurs brûlent quand tu nous expliques les Écritures. Nous invoquons la pluie de ta providence. Seigneur, tu sais les manques qui pèsent sur nous, les besoins matériels, les angoisses du lendemain, les vides affectifs. Mais tu es le Dieu qui nourrit les oiseaux du ciel et qui revêt les lys des champs. Matthieu 6:26-30. Nous croyons que tu ouvres les écluses du ciel et que tu combles tous nos besoins selon ta richesse en Jésus-Christ. Philippiens 4:19. Ce soir, nous nous reposons dans la confiance, certains que ton amour ne nous fera jamais défaut. Nous invoquons la pluie de ta faveur. Seigneur, fais tomber sur nous des bénédictions inattendues. Ouvre des portes que nul ne peut fermer.
mette sur notre chemin des personnes qui seront pour nous des signes de ton amour. Nous voulons nous endormir sous la pluie de ta bienveillance, confiants que demain portera déjà les fruits de cette grâce. Seigneur, nous étendons notre prière au-delà de nos propres vies. Ton Église a soif, ton peuple est dispersé dans des terres arides. Regarde les communautés persécutées, les fidèles qui peinent, les cœurs découragés. Envoie sur eux la pluie de ton esprit, une pluie de réveil, une pluie de renouveau, une pluie de sainteté. Que des nations entières s'ouvrent à ton souffle, que des familles entières soient baignées de ta miséricorde, que des vocations jaillissent comme des sources inattendues au milieu des déserts. Merci Seigneur, car déjà nous percevons les premières gouttes de cette pluie promise. Dans le silence de cette prière, une fraîcheur nouvelle s'installe, une paix douce descend comme un voile. Nous ne cherchons pas à nous protéger, nous nous offrons entièrement comme une terre nue, exposée, confiante. Lave-nous, Seigneur, restaure-nous, abreuve-nous, fais-nous grandir. Nous voulons nous endormir non plus dans un désert, mais dans un jardin que ta pluie vient d'arroser. Et tandis que nos yeux se ferment, nous entendons intérieurement le murmure de ta grâce. Laissez ma pluie pénétrer jusqu'aux racines de votre être. Ne craignez pas, je fais toutes choses nouvelles. Alors, comme la terre qui repose après une averse, nous nous abandonnons à ton œuvre silencieuse. Nous croyons que cette nuit sera féconde, que ton esprit travaillera dans l'ombre, que demain portera déjà les signes du renouveau. Bien-aimés du Seigneur, respirez cette fraîcheur, goûtez ce parfum de terre mouillée, sentez la vie qui renaît. Vous n'êtes plus dans le désert, vous êtes dans le jardin de Dieu. Endormez-vous sous la pluie de sa bénédiction, reposez-vous dans la rosée de son amour. La saison sèche est passée, une nouvelle saison commence. Au nom du Père, qui envoie la pluie du ciel, du Fils Jésus-Christ, qui est l'eau vive, et du Saint-Esprit, qui se répand sur toute chair, nous scellons cette prière dans l'espérance et dans la paix. Amen. Ô toi, homme bien-aimé de Dieu, en cette heure où le jour s'incline et où la nuit vient poser son manteau sur la terre, nous nous rassemblons dans le silence pour tourner nos regards vers celui qui fait tomber la rosée du ciel et qui abreuve les cœurs altérés. La fatigue des heures écoulées se dépose sur nos épaules comme une poussière lourde. Nos pensées s'éparpillent comme des feuilles sèches, et notre esprit parfois se sent aride, semblable à une terre craquelée par le soleil brûlant. Mais dans cette obscurité douce de la soirée, une promesse demeure. Dieu ne nous abandonne pas à notre sécheresse, car son esprit est une source qui jamais ne tarit. Dans les Écritures, combien de fois le Seigneur a-t-il utilisé l'image de l'eau de la pluie du torrent pour dire son amour qui descend, sa miséricorde qui purifie et son esprit qui féconde. Je répandrai des eaux sur le sol altéré, des ruisseaux sur la terre desséchée, proclame Isaïe 44:3.
et cette parole n'est pas une simple image ancienne, mais une vérité vivante pour nous ce soir. Car nos âmes, si souvent alourdies par le poids des combats intérieurs et des préoccupations du monde, crient en silence leur soif de Dieu. Oui, Seigneur, nous avons besoin que ta pluie bienfaisante tombe sur nous, qu'elle pénètre jusqu'aux profondeurs de notre être, qu'elle ravive en nous la flamme de la foi. Nous venons devant toi, Père très saint, non comme des justes, mais comme des mendiants. Nos propres forces nous ont conduits dans des sables arides, et nos mains vides témoignent de notre impuissance. Pourtant ta parole nous rassure. Venez à moi, vous tous, qui peinez sous le poids du fardeau, et moi je vous procurerai le repos. Matthieu 11, 28. Nous croyons que ce soir, dans le silence de cette prière, tu viens poser sur nous le souffle rafraîchissant de ton esprit. Seigneur Jésus, toi qui as promis à la Samaritaine une eau qui devient en celui qui la boit, une source jaillissante pour la vie éternelle, nous nous approchons de ton cœur sacré comme d'un puits inépuisable. Tu es l'eau vive qui comble toute soif, tu es la pluie du ciel qui fait reverdir les âmes mortes. Tu es la rosée silencieuse qui descend la nuit pour redonner force à la vigne fatiguée. Viens irriguer nos déserts intérieurs, viens briser la croûte de nos indifférences, viens dissoudre la dureté de nos cœurs. Père éternel, pardonne-nous pour toutes les fois où nous avons préféré les citernes fissurées de ce monde à ta source d'eau vive. Pardonne notre orgueil qui nous fait croire que nous pouvons vivre sans toi. Pardonne nos distractions qui nous éloignent de ta lumière et nos rancunes qui assèchent notre amour. Comme la terre durcie a besoin de la pluie, ainsi nos âmes ont besoin de ta grâce. Ce soir, nous confessons notre stérilité et nous implorons ton pardon. Viens labourer notre terre, viens préparer notre sol pour y déposer la semence de ta vie divine. Seigneur, fais tomber d'abord une pluie de purification. Lave nos mémoires des souvenirs impurs, lave nos yeux des images qui blessent, lave nos cœurs des rancunes cachées. Comme une averse violente balaie la poussière des rues, ainsi ta miséricorde peut enlever toute trace de nos péchés. Si vos péchés sont comme l'écarlate, ils deviendront blancs comme la neige. Isaïe 18. Ce soir, nous nous abandonnons à la blancheur de ta grâce et nous croyons que ton sang précieux nous purifie de toute iniquité. Ensuite, Seigneur, répands une pluie de douceur. Nos cœurs, trop souvent endurcis par les blessures, par la fatigue des luttes, par les déceptions répétées, deviennent comme des pierres froides et muettes. Mais ta grâce est comme une pluie fine et silencieuse qui pénètre lentement, qui attendrit le sol, qui dissout les cailloux de l'amertume. Viens rendre nos cœurs souples, capables d'aimer à nouveau, capables de pardonner, capables de s'émerveiller comme des enfants. Nous voulons entendre à nouveau ta voix et répondre avec docilité. Parle, Seigneur, ton serviteur, écoute. 1 Samuel 3:10. Seigneur, envoie aussi une pluie vivifiante.
nos forces sont épuisées, nos enthousiasmes s'éteignent, nos prières parfois ne sont plus que des mots sans feu. Mais ta grâce est comme une averse qui redonne de la vigueur aux champs desséchés. Fais jaillir en nous une joie nouvelle, réveille nos âmes engourdies, ranime en nous le premier amour, celui qui faisait brûler nos cœurs quand nous avons entendu ton appel pour la première fois. Comme la terre se couvre de fleurs après la pluie, que nos vies reflètent à nouveau la beauté de ton esprit. Seigneur, fais descendre une pluie féconde. Tu as semé en nous des promesses, des appels, des charismes. Mais ces semences restent enfouies tant que la pluie de ta grâce ne vient pas les arroser. Nous invoquons sur nous la pluie de l'esprit, afin que germent et mûrissent les fruits que tu attends, l'amour qui pardonne, la joie qui rayonne, la paix qui console, la patience qui supporte la bonté, qui attire la fidélité, qui persévère la douceur, qui apaise la maîtrise de soi, qui garde dans la lumière. C'est la gloire de mon Père, que vous portiez beaucoup de fruits. Jean 15:8. Seigneur, rends nos vies fécondes dans la nuit, même où nous reposons. Père bien-aimé, ta parole nous assure que tu donnes la pluie en son temps, une pluie de bénédiction. Ézéchiel 30:26. Et nous croyons que ce temps est arrivé. Ce soir, nous nous plaçons sous l'averse de tes promesses. Nous ouvrons nos cœurs comme un champ qui s'offre au ciel. Nous ne voulons pas recevoir quelques gouttes, mais une pluie abondante, une inondation de grâce, un torrent de vie qui emporte tout ce qui est stérile. Nous invoquons la pluie de ta révélation. Ouvre nos intelligences à la lumière de ta parole. Que les Écritures que nous avons tant de fois lues deviennent nouvelles, brûlantes, personnelles. Qu'un seul verset illumine notre nuit, qu'une seule parole change notre regard, qu'une seule promesse allume une espérance qui ne s'éteint pas. Comme les disciples d'Emmaüs, que nos cœurs brûlent quand tu nous expliques les Écritures. Nous invoquons la pluie de ta providence. Seigneur, tu sais les manques qui pèsent sur nous, les besoins matériels, les angoisses du lendemain, les vides affectifs. Mais tu es le Dieu qui nourrit les oiseaux du ciel et qui revêt les lys des champs. Matthieu 6:26-30. Nous croyons que tu ouvres les écluses du ciel et que tu combles tous nos besoins selon ta richesse en Jésus-Christ. Philippiens 4:19. Ce soir, nous nous reposons dans la confiance, certains que ton amour ne nous fera jamais défaut. Nous invoquons la pluie de ta faveur. Seigneur, fais tomber sur nous des bénédictions inattendues. Ouvre des portes que nul ne peut fermer. Mette sur notre chemin des personnes qui seront pour nous des signes de ton amour. Nous voulons nous endormir sous la pluie de ta bienveillance, confiants que demain portera déjà les fruits de cette grâce. Seigneur, nous étendons notre prière au-delà de nos propres vies. Ton Église a soif, ton peuple est dispersé dans des terres arides. Regarde les communautés persécutées, les fidèles qui peinent, les cœurs découragés. Envoie sur eux la pluie de ton esprit, une pluie de réveil,
une pluie de renouveau, une pluie de sainteté. Que des nations entières s'ouvrent à ton souffle, que des familles entières soient baignées de ta miséricorde, que des vocations jaillissent comme des sources inattendues au milieu des déserts. Merci Seigneur, car déjà nous percevons les premières gouttes de cette pluie promise. Dans le silence de cette prière, une fraîcheur nouvelle s'installe, une paix douce descend comme un voile. Nous ne cherchons pas à nous protéger, nous nous offrons entièrement comme une terre nue, exposée, confiante. Lave-nous, Seigneur, restaure-nous, abreuve-nous, fais-nous grandir. Nous voulons nous endormir non plus dans un désert, mais dans un jardin que ta pluie vient d'arroser. Et tandis que nos yeux se ferment, nous entendons intérieurement le murmure de ta grâce. Laissez ma pluie pénétrer jusqu'aux racines de votre être. Ne craignez pas, je fais toutes choses nouvelles. Alors, comme la terre qui repose après une averse, nous nous abandonnons à ton œuvre silencieuse. Nous croyons que cette nuit sera féconde, que ton esprit travaillera dans l'ombre, que demain portera déjà les signes du renouveau. Bien-aimés du Seigneur, respirez cette fraîcheur, goûtez ce parfum de terre mouillée, sentez la vie qui renaît. Vous n'êtes plus dans le désert, vous êtes dans le jardin de Dieu. Endormez-vous sous la pluie de sa bénédiction, reposez-vous dans la rosée de son amour. La saison sèche est passée, une nouvelle saison commence. Au nom du Père, qui envoie la pluie du ciel, du Fils Jésus-Christ, qui est l'eau vive, et du Saint-Esprit, qui se répand sur toute chair, nous scellons cette prière dans l'espérance et dans la paix. Amen.